K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukristo jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Xb'aan naq ninye eere, wi leetiikilal ink'a' naxq'ax ru li xtiikilaleb' laj tz'iib' ut eb' laj pariseey, ink'a' tex'ok sa' li xnimajwal wankilal li choxa. Eerab'ihom resil li yeeb'il chaq reheb' li qaxe' qatoon: Matkamsink, li taakamsinq wanq xmaak sa' li raqleb'aal aatin. A'ut laa'in ninye eere: Wi junaq taajosq'o'q rik'in li ras riitz'in, wanq xmaak sa' li raqleb'aal aatin; ut li tixhob' li ras riitz'in wanq ajwi' xmaak ut taak'ame'q chiruheb' li xninqal ru aj raqol aatin; ut li tixmajewa li xkomon wanq xmaak re xik sa' xxamlel li xb'alb'a. Jo'kan utan, naq yookat chi xyeechi'inkil laamayej sa' li artal, wi aran xnaq sa' laach'ool naq laa'at ut laawas aawiitz'in wank eech'a'ajkilal, kanab' wan laamayej chiru li artal ut ayu xb'enwa chi xk'amb'al aawib' sa' usilal rik'in laawas aawiitz'in. Toja' naq tatsutq'iiq chaq ut taayeechi'i laamayej. Chak'am aawib' sa' usilal chi junpaat rik'in li xik' na'ilok aawe, naq toj rochb'eenat sa' b'e. Mare anchal tatxq'axtesi chiru laj raqol aatin, ut laj raqol aatin tatxq'axtesi sa' ruq' li xtaql li chaq'rab', ut tate'xk'e sa' tz'alam. Relik chi yaal ninye aawe naq ink'a' tat-elq chaq aran toj reetal taatoj rix chixjunil laak'as. Raatin li Qaawa'.